Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum opus, arahan dari pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi Staf Pengajar Mahasiswa Mahasiswi Regenerative Degree Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Millennial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, Gen Gamma, Gen Delta, Generasi Epsilon, Generasi Sigma, Generasi Upsilon, Generasi Omega UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing yang saya banggakan. Directorate Dance Department Studi Program, Teaching Staff, Students, Regenerative Degree Generation, Boomer Generation, Generation Chris, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Beta Generation, Gamma Gene, Delta Gene, Epsilon Generation, Generation Sigma, Generation Upsilon, Generation Omega of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University, that I am proud of. Kisi-kisi materi Unmet kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 16 Juni tahun 1997 Masehi, hari Jumat, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KSMed, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1997 Masehi ke saat ini tahun 2026, 971 tahun secara arus mudik dari kota Medan reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. Of June of year 2197, free day for the governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture throughout time electronic teleconference, year 2197 AD to the present now, year 2026, 971 years through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge, to the face of the global international world of deed, inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, as our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, matrikuliah Jumat 16 Juni tahun 1997 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of its Science and Technology, the Mining Engineering Department, Lecture Material, free day 16 of June of year 2197 AD. Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2026
tentang standar kegiatan usaha pada penyelenggaraan perizinan berusaha berbasis risiko sektor energi dan sumber daya mineral. Regulation of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia Number 7 of 2026 concerning standard for business activities in the implementation of risk-based business licensing in the energy and mineral resources sector. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, by the grace of God Almighty, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia, Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia. Lampiran 1 Peraturan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2026 tentang standar kegiatan usaha pada penyelenggaraan perizinan berusaha berbasis risiko sektor energi dan sumber daya mineral. Standar kegiatan usaha perizinan berusaha sektor energi dan sumber daya mineral. Standar kegiatan usaha berupa izin survei umum, nomor izin survei umum, General Survey Permit KBLI, klasifikasi baku lapangan Indonesia 71102, aktivitas keinsinyuran dan konsultasi teknis YBDI yang berkaitan dengan itu, Indonesian Standard Field Classification 71102, Engineering Activities and Related Technical Consulting. Ruang lingkup scope standar ini mencakup jasa konsultasi kegiatan survei geofisika, survei geologi, survei seismik, dan survei geokimia. This standard covers consulting services for geophysical survey activities, geological surveys, seismic surveys, and geochemical surveys. Istilah dan definisi term and definition. Wilayah kerja adalah daerah tertentu di dalam wilayah hukum pertambangan Indonesia untuk pelaksanaan eksplorasi dan eksploitasi. Work area is a specific area within the Indonesian mining legal area for the implementation of exploration and exploitation. Wilayah terbuka adalah bagian dari wilayah hukum pertambangan Indonesia yang belum ditetapkan sebagai wilayah kerja. Open areas are part of the Indonesian mining legal area that have not been designated as working areas. Survei umum adalah kegiatan lapangan yang meliputi pengumpulan, analisis, dan penyajian data yang berhubungan dengan informasi kondisi geologi untuk memperkirakan letak dan potensi sumber daya minyak dan gas bumi di luar wilayah kerja. General survey is a field activity that includes the collection, analysis, and presentation of data related to geological condition to estimate the location and potential of oil and gas resources outside the work area. Izin survei umum adalah izin yang diberikan oleh Menteri kepada badan usaha untuk melaksanakan kegiatan survei umum dalam wilayah terbuka. General Survey Permit is a permit granted by the Minister to a business entity to carry out general survey activities in open areas. Badan usaha adalah perusahaan berbentuk badan hukum yang menjalankan jenis usaha bersifat tetap, terus-menerus, dan didirikan sesuai dengan peraturan perundang-undangan, serta bekerja dan berkedudukan dalam wilayah negara Kesatuan Republik Indonesia. A business entity is a company in the form of a legal entity that carries out a type of business that is permanent, continuous, and established in accordance with statutory regulation and operates and is domiciled within the territory of the Unitary State of the Republic of Indonesia. Kontraktor adalah badan usaha atau bentuk usaha tetap yang ditetapkan untuk melaksanakan eksplorasi dan eksploitasi pada suatu wilayah kerja
berdasarkan kontrak kerjasama dengan Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Minyak dan Gas Bumi atau Badan Pengelola Minyak dan Gas Bumi. A contractor is a business entity or permanent establishment that is appointed to carry out exploration and exploitation in a work area based on a cooperation contract with a special task force for upstream oil and gas business activities or the Oil and Gas Management Agency. Pemilik manfaat beneficial ownership yang selanjutnya disebut pemilik manfaat adalah orang bersorangan yang dapat menunjuk atau memberhentikan direksi, dewan komisaris, pengurus, pembina, atau pengawas pada korporasi, memiliki kemampuan untuk mengendalikan korporasi, berhak atas dan atau menerima manfaat dari korporasi baik langsung maupun tidak langsung, merupakan pemilik sebenarnya dari dana atau saham korporasi. Beneficial ownership, hereinafter referred to as a beneficial owner, is an individual who can appoint or dismiss directors, commissioners, managers, advisors, or supervisors in a corporation, has the ability to control the corporation, has the right to and or receives benefits from the corporation either directly or indirectly, is the actual owner of the funds or share of the corporation. Menteri adalah menteri yang menyelenggarakan urusan pemerintahan di bidang energi dan sumber daya mineral. The minister is the minister who organizes government affairs in the field of energy and mineral resources. Direktur Jenderal adalah Direktur Jenderal yang mempunyai tugas merumuskan serta melaksanakan kebijakan dan standarisasi teknis di bidang minyak dan gas bumi. The Director General is the Director General who has a task of formulating and implementing policies and technical standardization in the oil and gas sector. Direktorat Jenderal atau Direktorat Jenderal yang bidang tugas dan kewenangannya meliputi di bidang minyak dan gas bumi. The Directorate General is the Directorate General whose duties and authorities include the oil and gas sector. Pusat data dan teknologi informasi energi dan sumber daya mineral yang selanjutnya disebut Pusdatin ESDM. Energi dan sumber daya mineral adalah unit kerja yang mempunyai tugas melaksanakan pengelolaan dan pengintegrasian data, informasi dan teknologi informasi energi dan sumber daya mineral. The Energy and Mineral Resources Data and Information Technology Center, hereinafter referred to as the Energy and Mineral Resources Data Center, is a work unit that has the task of managing and integrating data, information, and information technology on energy and mineral resources. Agus Salim St. bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih, thank you. Alhamdulillahirabbil alamin.